Wayo murikito Mirudi Mumanyi igoro yo mwemsebe godi ya yabirongo kubwatekana nilio gyabeteka ko bekirwa chinga kicho muri wense akorete taro ya iga asorgongo rwagusim kolengana amenyekora senseme ni ko bateru no mora yo yuniga berega wikirania mangase godi ya birongo asebono banyarre ko bolya bari barobise ko nyara kusiko ane monekero wikirana asemisangirkan a orobochuru asenchira yowime Abamenye korwa ansensemo ya Nyang'eni imeyo wadi ya birongo ebunge ya Nyalibali Chachen nigo baisokia na kugikelia bali bamwogerera omo MCA bwensemeyo omo skeshe mnyamwaya enga kiomora ibwense Dr. William Ruto atalira ensemeyo asetaro ya matuko atato imeyo rogongo rwagusi asebono kolengana barubo bali bagororekanete bakwoga ansensemeyo nigo batalenge abantu borogonguru kumuchungeria ekera batu kumuchungeria tugakororanga abantu abambali baitu barwetorongoro wao tumura abantu banyang'eni tumura abantu ba Taraki location tumura abantu ba Birongo ward egenteke tuwa kiakire marufuku ekera abantu bake tukusalia ase omboshimiro etawa kolemeremo inkirende bono dali tukonyora abantu bakuruso bakurorogongo bate kubeke sikempego esombo gutano na gusalia lieta liaye embane ko bana abantu banyang'eni bakorira manganaya igo tuwaboliri aye mwishimiwe n'abantu bamentisi bali asa abantu bali bakite kuwaka abantu balia ekere tubakite koligereria otuwanyo tinga abantu bali bayire from some ekere bakwate biroria abantu bite batabwatia eketokoro ubunyinyeri ekere abantu bakore tubacha kumugerera amina mwezi miwolie simi yaye karo kumurangeria tanga ba esimigo bande gago yibwata ago kwana no buororo amina omwezi miwo no muntu mana so umagwita kare muntu akorire gendo akorire amina tipara endete korosi nyagitari ena endete konyerosi una wono omwezi miwo ito garo bwengenjenene ntogo chigwanjara abantu baije ito bache kokonya aseto kokorerwa magendo kolengana bamenye abonigo omo MCA yo abeire gakorenta amagendro egati yabo okoroswa kwenya gitali asensemeyo engaki agendrete kubwatirana no mugavana bwe county ya Kisii no alibo ruma kene kya mangana na mura my witnesses eba hol are mirororo egena te kosabwa abantu bali babo ruma aina mangana amaye gosena amabi amaya na nderia kabere abantu mbara alibo ruma batabwate chinyombe kene kya mangana omweshimi woito yo shem ageti voti mono akagachira abantu bali chinyomba bono bamenyete bare comfortable to mweshimi woyo ito libagali chieto aroro atokolere meremo asa matuka ya aroro intusha moito nto mwanje tebuna bangina nande twamugwero kamiringa agende atokolere nyagitari ya so wanja kwaye bano ito nakabano ito ntoko ko matenga mbuya mono nakabana aso gwanjo mwesimiyo ito okomo ebinto otorentera gaiga nobere igo enyagitari yega omwesimiwa igatetinga ninkemba kore nyagitari bono mosekolire maga gaiga enyagitari yakire bagakirangi kicho kirosiri nyomba obekire sinki ngobe yani sechinga kiechecho nigo batogia omo MCA bo asoko ene kyabuna chisemi cha sirirwe asensemeyo asoko ene kyabuna chibasa linchekira abana beskuru asensemeyo esensemeyo chipasari oyetera so igabana yeto shimbarati ororite otoyire 2023 na abana 932 chipasari abana bagoje secondary in 2023 2024 akabana ilifaya muna 166 2024 ejo na supported abana bali ko ende driving school abana abo bali awandi 32 bakachikubundiswa mangana obontereba 2023 na supported abana transport ya sitting elfwe yemo abana bali ko ende school ngulipota lya Egetaseni Kyandizi TV ile taliane Mildred Mumanyi.